Sagesse. Mademoiselle Louise B. Hein? Ainsi donc rien de grand, rien de saint, rien de pur, rien qui soit digne, au ciel, de ton regret d'azur, rien qui puisse ennoblir le vil siècle où nous sommes, ne sortira du cœur de l'homme, enfant des hommes. Âme, esprit enfoui sous les besoins du corps, ainsi jouir, descendre à tâtons chez les morts, être à tout ce qui rampe, à tout ce qui s'envole, à l'intérêt sordide, à la vanité folle. Ne rien savoir, qu'emplir, sans souci du devoir, une charte de mots ou d'écus, un comptoir, de jamais regarder les voûtes étoilées, rire du dévouement et des vertus voilées. Voilà ta vie, hélas, et tu n'as, nuit et jour, pour espoir et pour but, pour culte et pour amour, qu'une immonde monnaie au carrefour traînée, et qui te laisse aux mains sa rouille empoisonnée. Et tu ne comprends pas que ton destin, à toi, c'est de penser, c'est d'être un mage et d'être un roi, c'est d'être un alchimiste alimentant la flamme, sous ce sombre alambic que tu nommes ton âme, et de faire passer par ce creuset de feu la nature et le monde, et d'en extraire Dieu. Quoi? La brute à sa sphère et l'élément à sa règle, l'onde est au cormoran et la neige est à l'aigle, tout a sa région, sa fonction, son but. L'écume de la mer n'est pas un vin rebut. Le flot sait ce qu'il fait, le vent sait qui le pousse, comme un temple où toujours veille une clarté douce. L'étoile obéissante éclaire le ciel bleu. Le lys s'épanouit pour la gloire de Dieu. Chaque matin, vibrant comme une sainte lyre, l'oiseau chante ce nom que l'aube nous fait lire. Quoi? L'être est plein d'amour, le monde est plein de foi, toute chose ici-bas suit gravement sa loi et ne sait obéir dans sa fierté divine. L'oiseau qu'a son instinct, l'arbre qu'a sa racine. Quoi? L'énorme océan qui monte vers son bord? Quoi? L'hirondelle au sud et l'aimant vers le nord. La graine ailée allant au loin choisir sa place, le nuage entassé sur les îles de glace, qui, des cieux tout à coup traversant la hauteur, croule au souffle d'avril du pôle à l'équateur. Le glacier qui descend du haut des cimes blanches, la sève qui s'épand dans les fibres des branches, tous les objets créés vers un but sérieux, les rayons dans les airs, les globes dans les cieux, les fleuves à travers les rochers et les herbes, vont sans se détourner de leur chemin superbe. L'homme a seul dévié. Quoi? Tout dans l'univers, tous les êtres, les monts, les forêts, les prés verts, le jour dorant le ciel, l'eau lavant les ravines, ou encore, comme au jour de ses mains divines, Jéhovah sur Adam imprima sa grandeur, toute leur innocence et toute leur candeur. L'homme seul est tombé, fait dans l'auguste empire, pour être le meilleur, il en devient le pire. Lui qui devait fleurir comme l'arbre choisi, il n'est plus qu'un tronc-ville aux branchages noircis. Que l'âge des racines et que le vie ses feuilles, dont les rameaux n'ont pas de fruits que Dieu recueille, où jamais sans péril nous ne nous appuyons, où la société greffe les passions. Chute immense, il ignore et nie aux providences, tandis qu'autour de lui la création pense. Ô honte, en proie au sens dont le joug l'a servi, l'homme végète auprès de la chose qui vit.